Demat, adonnemat ez on eglat 3 video gweslet ur blaneden meurs. Irio ema vont da sellout ouzh an oab, hep luneden, gant an daou lagad hepken, a klas kompren tra an menestra. Ema vont da sellout dreistol ouzh ur poent ruz, o fival an oab, dispis un tamm, rak gwan eo an daou lagad, war a seblant neus ket kalz a-dra da lavarout. Me marteze talvez ar boan prederia un tammik, emestra. Klas konta, pem 3 darmaout. Sur e oa bet ar sellet an oab a baoe derou mabden. Kentatra e c'hell ar merzout eo e tro ar steret en oab, a trei ar eon d'assemblez. E fi ve chom an eilre kever ar real. Setu perak, e c'hellon tresak ar tennou, ijina steredegou, da la bodadou steredennou, evit an emreteri. Padal, estreget al loar gant eol evet just, ez eus astrou un tamm dizavel diouz ar real. Ne chomont ket ar memes plas en oab. A gouspense, ne strinkelont ket, ne gren ket o goulou. Neuze, ez eo kompren, ez eus daou rumad astrou. Ar steret diouz an tu, hag ar planedennou diouz an tu all. Neuze, planedennou zo, hag en o zouez unan ruz. An an o meurs, doue ar brezel, a oa bet roet dei gant ar romanet a balamour delioù ruz. Ar sellet a muzuliet e oa bet treug meurs e meur a sevenadur a baoe pell, met arc'hesianet a fel e deo kompren an traoù a sevel patromou teorikel. Penaos displega an treugis kise. Ar patrom teorikel kenta a oa bet keniget gant Eurox de Knid, ur matematikour eus ar pevare kanvet a-raok Jesus Christ. Ijinet e oa bet ur sistem kemplez gantañ. Peder sferen, kreizet en douar, o trei en-dro da helioù disheñvel, da dizou disheñvel. A gouspense, ar sferennoù brasa, a laka ar sferennoù bianor a zo enni da drei. Ha da eul e cheñch o helioù trei. Marteze e voret sellout eus ar video meur a vech a-raok kompren. E gise e oa deuet a-benn da adkavout treug meurs gant e vouklo. Padal e chom e traoù hep displegaden. Da skouer en e deorien ne cheñch ket ar pelder etre meurs hag an douar, neuze penaos displega e cheñch ket meurs a aed an amzer. O-dro da ourc'hant an terkant vloaz a-raok Jesus Christ, en doa kiniget Aristarch de Samos a c'henta patrom helio kreizet eus an istor. Da lavaret ar blanedennou hag an douar en o zouez a dro en-dro d'an eol. War ar video, e c'hellon gwelout an eol, an douar, meurs evel mema en-dro d'an eol, a meurs evel meo gwelet eus an douar. Gant patrom Aristarch, e c'hellet displega treugis kis meurs. Perag e invale mont vargil a vechou, ober bouklou, met divez cheñch a manchou esket, tre ma cheñch ar pelder etre meurs hag an douar e cheñch sket meurs. Ne oa ket pis avar patrom Aristarch, siwaz. An treug jedet a oa disheñvel un tamm diouz an treug gwelet. Ne oa ket deuet a-benn da adkavout ment ar bouklou. Bremañ e ouzomp ne droket ar planedennou war gelc'h, met war ir gelc'h kentor. A dreistol, e venoz a oa deuet re abret. An dud ne oa ket prez da santi e troe an douar en-dro d'an eol, ha ne ket ar c'hontrol. Var e ler e oa distroet ar skiantourien d'ar patron geo kreizet. Setu an douar, kreizen an olvet a dare. En eil kanvet a-raok Jesus Christ e oa bet ijinet ur sistem nevez, sistem an epiciklou. Er patrom se, ne droket ar planedennou tro-dro d'an douar, met tro-dro d'ur sferen kreizet an douar. War ar brastrez eo an epicikl ac'helc'h bihan a-dro tro-dro d'ac'helc'h bras. War ar video mañ, evel war ar video kenta,
e c'hellom gwelout meurs diouwech. Ur vech el l'er memañ, hag ur vech evel mio gwelet eus an douar. E gise c'heller displega ez reug gant ar vouklou, hag ivez e cheñch a manchou sket, dre e cheñch a manchou pelder. Skedusoc'h evez meurs pa vez tost ouz an douar hag ar kontrol. Gwelet a peur e chuet e oa bet an deoriense gant Ptolémée, en eil kanvet goude Jésus-Christ ar vechmañ. Lakaet en doa e geme un tammig tiz ar blanedennoù aet o zroioù, e gise e klote gwelloc'h an treugou jedet gant an treugou ar sellet. Kemplez hag artificiel e oa patrom Ptolémée. Padal e oa chomet ar patrom dave e pat trizek kanvet ra gantañ e c'hellet jedi treug ar blanedennoù en doar e piz. Tremen a ra an amzer a setuni en eus ginivelez. D'ar marese e krogas yantourien da gaout douetañs war ar patrom geo kreizet. Re a drao a oa a dreuz. Hag er kwezek vet kanvet e oa bet kiniget ur sistem all elio kreizet gant Galilée. Un dispar e oa. Padal ne oa ket peurvat ar patrom kiniget gantañ. Hag er vezan e oa treugou ar planedennoù kelc'hioù. A tiz ar planedennoù a chome ingal aet oz reug. Neuze e oa bet ret dezhañ adlakaat epiciklou a reizadennoù all, met ur bazen divent a oa bet gret. Ur bazen an e oa ket bet a santet en en amzer tost 1000 eiskant vloaz a-raok. Betek neuze o doa lakaet ar skiantourien e oa treugou ar planedennoù kelc'hioù. A c'helc'h a oa gwelet evel a stumpeurvat. Cheñchet en doa kepler pent ar vaz, a lakaet en doa e oa levezonet fivadenn ar planedennoù gant un nerzh deuet eus an eol. Kavet an doa ter formulen an ter lezen Kepler. Kenta lezen, euliar ar planedennoù ir gelc'hioù ha ne ket kelc'hioù. Eil lezen, cheñch a ratiz ar planedennoù a eud oz reug. Seul tostor d'an eol e vezont, seul vuanor e troont. Setu ar pezh a welom war ar video. Tre de lezen, euliam presis zo etre ar pelder gant an eol hag ar evelzien. Da lavarede pegeit e pad un tro dro d'an eol. Men egom un dra. Men dije studiet Kepler treug ur blaneden all, n'en dije ket gellet seval e batrom. Meurs eo ar blaneden dostañ ouz an douar. A skler a valc'h e weler e dreug en oab. Ne oa nemet ganti ma c'hellet kavout ar formulennoù se d'ar marese. Seitek vet kanvet, goude beza studiet e pat blo a vechou, en doa keniget Newton un deorien all. Ar gravitadur olvedel, un doare disheñvel da displega an trao. En e batrom, ez eus ur nerzh desach etre an trao o deus un tolz, pe ur mas. Pa vez daougorf gant un tolz, e vez de sachet an eil gant egile, ha ken feurel eo an nerzh desach gant tolz an daougorf studiet, ha ken feurel a c'hin gant karez ar pelder etre an daougorf. Hag an ar formulenman e c'heller ad kavout disorc'hoù Kepler. Chomet eo patrom Newton ar patrom dave e pat pell. Adalek 1950 ez eus bet kiniget gant Albert Einstein ur sell all ouz ar gravitadur e barz e deorien eus ar relativelezh hollek. Vezan ne ket mui ar gravitadur un nerzh, met un distumadur eus an egor spas gant tolz ar c'horfou a gaver ennañ. Met gant Einstein emañ un tamm rebel ermez eus ur sujet. Ma, dre ar sellout treug meurs, dre fuzuliar anezhañ, dre brederia varnañ, on eus gellet cheñch pen da benn an doare da welout an olvet. Pez ne ket dister. Met betegen eo chomet meurs ur poent ruz dispis en oab. Neus e nevefe ket fall, ijina binvioù nevez evit gwelout an eil gwelloc'h. Ha marteze, zizolei traoù nevez. Met en ur video all e vo gret. Kenavo!